Awor esakinan ta hopi pa Boneiru òf e ta tiki? Si bo wak, kon ta bisa, e habitantenan, ya, di Boneiru, anto e problematik ku dice ta hopi pa Boneiru. Anto nos ta kere ku tin hopi mas ta sosodiendo, ku hopi hende no no ta papia over dje pasobra tambe tin bergwensa. Ya, ku e konan ta sosodé. I algun nan ta bisa no nan sa unda pa bai. Pero tin un instituto awor aki, tin un un meldpunt ku bo por bin papia, bo por papia asta puntra advis serka nos, bo por papia anónimo tambe ku bo no ke nombra bo nòmber pero bo ke haya un tiki advis kon pa deal. Libremente yama nos pa hasi esaki bin ta niun problema pa instancianan antan tambe pa bisiñanan ku ta tene kos tambe bisa sa no mi ta tene kosnan sosodiendo na otro kas ei mi sa kiko mi tin ku hasi nos por guia bo ki bo por hasi den esei. Den e kaso aki nos a den un pandemia di covid esaki a afektá tambe pa loke ta bira e parti di violensianan domestiko en general? Dus nos kere ama verwacht cu e tempo cu nos a tin echt e lockdown cu nos lo haya hopi mas caso. Pero ki nos a ripara ta despues cu e lockdown a worde opgeheven ora e casonan a drenta. Anto mi ta comprende esey. Bo ta den lockdown mi por bay bisa ok mi ta bay meldo of mi ke bay unda mi ta bay na bo no sa. Mi tin cu kere den situacion ki miho mi kere den situacion cu anto warda cu ora tur cos habri atrobe bay busca ki mi por haci. E persona cu ke yega na meldpunt guiami con esaki ta bay? Nan por yama nos. Nos tin dos number. Awor aki nos tin un number gratis cu nos a purba di di lancer pero tin un un tiki problema cu e techniek esey ta sero ocho dos sero ocho dos. I tambe tin e piket, number di piket ta shete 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 dos dos seis tres. Mi ta ripití pasobra ta hopi importante pa hendenan tene e numbernan aki, sero ocho dos sero ocho dos. Si no ta haya oido riba e number ei, yama shete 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 Dos dos seis tres. E hende ku ta bisa di no mi no ke pa sa ken mi ta esakinan tin un forma anonimo pa hasi esaki tambe? Ya mi number anto bo no bisa ku mi ke hasi anonimo mi no ke duna mi nomber mi ke advis kon pa handle tambe ta bon libremente yama nos ta duna yuda bo ku esei tambe. Señora Patricia danki. Abo bosnan danki ku nos a e oportunidat pa bisa konta over di meldpunt di yami.